Thangnai swrang salni horo Jompuijala Girls School ni thwngkholao hasteni juda juda thaini haino Takarjala Jompuijala amchaini lukurokbo hohom dodom bai khe rwchapmung mwsamung bai Tring Bisi Kwtal 1433 Tipra Era palai laikha. Aro manjakha TTAADC ni Deputy CM no khobwi tei kubuni Tipra Mothani adongrok tei social activist rok. Borokni bisingo kok narak thani amchaini no lukurokni khachuksa social activist tei Tipra Mothani sinijak adong borom gwnang Manav Debbarma lukurokno bisi kwtal 1433 ni tamo kok kwcharkha nai nai. Tini Tring Bisi Kwtalno rwksawi lukurokno tamo message? Well, hambai. Khulumkha. Tring Bisi Kwtal to bisi burum burum nung tongo. Hwnkhe agini theke nai nai khe Mister Biswajit Koloi. Bisi burum burum no chwng ekta jaga program khaio kotor. Mister Samuel Debbarma, the chairman, the Suraj Debbarma, the convener, Manav Debbarma, kwbangma jaga Sudeb mane kotorma khe bondo khe pali laio. Hwnkhe Sobir Debbarma, Montu Koloi, belai khe bwkha tongthogo. And the advisor of North East Student Organization, Mister Upendra Debbarma, the officials of TSF, the former leaders of TSF, the leaders of All Assam Students Union, the Vice President Nabajyoti Rai, Midul Hazarika, the Assistant General Secretary, Jyotimoy Bhuyan, the Publicity Secretary, Raj Kakoti, Kamal Saikia, Tapas Sharma, Rilip Kanta Sharma, Dhriti Saikia, the leaders and officials of the All Assam Students Union, and ladies and gentlemen. Phaiwi teisa chini itihas repeating phainai. On behalf of abo jotono saimanai, the people of North Eastern region, on behalf of North East Student Organization and also on behalf of the people of Assam and All Assam Students Union, I like to offer our best wishes to all the indigenous people of Tripura on the eve of this Tring festival. Happy Tring. Jara youth student rok, I do not know how to speak Kokborok. हमारा मन है Kokborok बोलने के लिए, लेकिन हम सीखेगा। Hamya bemar manjak tongo. अभी हम उपेंद्र देववर्मा, विश्वजीत कॉलेज से थोड़ा थोड़ा सा सीख रहा हूँ। तो एक लफ्ज आपको बोलने चाहता हूँ। I like to speak in Kokborok. I may be wrong in my pronunciation, please excuse me for that. Assam asutei nesoni ungoi norokno khakaham tei khulumma waifar. ठीक है ना? सही है? ठीक है। तो सही है तो ठीक है। हम सीखूंगा। हम ज्यादा टाइम नहीं लूंगा। Program khaijakmani o Jompuijala hatio, hai khe ba Jompuijala Girls School. Ang puilano hambai rwnai Jompuijala Sikla Bodol, Takarjala Sikla Bodol, Kabudei Sikla Bodol. Bongni che tongma baino tini o jaga lamsoknani panda khaijak tongo. Tai oro hambai rwnai chini nogorai phai sok paijak. Jotono norok sini o chini Tiprasa chini borokno support khai tongnai chini Assam ni phai sok paijak NESO, North East Student Organization ni advisor chairman borom gwnang Doctor Somojar Bhattacharya, bono paiphlai hambai ma rwo. Tai oro phai manjak kha chini tei khoroksa NESO ni advisor borom gwnang Upen Debbarma, tei khoroksa borom gwnang Yamrok Debbarma, borom gwnang Montu Koloi, tai oro phai manjak kha ASU ni, Assam Student Union ni adong song, tai o amchaini borom gwnang Biswajit, borom gwnang Khatung, borom gwnang Suraj, borom gwnang Athak, borom gwnang Arjun, tai o amchaini joto okra chakra sak chalaina puila kha kaham tai choban chibai yapharo. Tring bisi kwtal Chwng bisi brumno palai laio. Tini bo haino sudu Jompuijala simi ya, kwbangma area o khaijak tongo. Bebak jagano hom dodom, bebak jagano kaham khe program khaijago. Chwng koyek bosor age nai naikha khe tring ekta jagano khaijago hom dom khe, kunu jaga tring khaijakya. Ekta jaga hom dom khaimani yagulo jotoni khaono saimankha tring tamo, bisi kwtal tamo. Abono pore protek area o tini nukjakha. Kotorma kheno hom dom khe program khailaimani. Abo kaisa laibuma. Tring je bisi kwtal paimani abo laibuma. Jeta hujak thangmani, jeta kwmai thangmani no rutugwi, tei waisa chwng bisi kwtal palilaimani. Itihas repeat khaio, itihas tei kiphilwi phaio. Abo wngkha jara itihas malik, jara itihas tongmani abono kiphilwi phaimani, chwng nukjakha je tring palai tonglaimani. Tini sana muchungo o jagao tring chwng palai laio, phiya ba ang sana muchungo o jagao. Semano ma sao protek bosoro je tring bisi kwtal palai phuru ma sao. Tring chwng palai laimani. Oro chwng naithok khe je tabuk sikla bodol je bebak palai laimani, abo haino khe wngya. Borok onek kosto khaikha, o amchaini borok chubakha, chuba laini tini tring khailio, phiya ba tringni meaning ma bujinai. Tring bisi kwtalni meaning ma bujinai. Chwng oro cultural program khaio, rwchapmung kaham phai rwchap phaio, mwsalaio. Abo tring hopung ailaiwi ten dina khe chwng nogo thulaio. Tring hopung aiwi chwng nogo kemno mayang thanai khna. Abo bai chwng tring palaimani nogo khna aiwi thangwi tring khna nogo thui tongkha sapung. Abo kintu tring je hom dom khaimani abo kunu meaning kwrwi thanai. Abo kunu meaning kwrwi. Chwng nukha tring bisi kwtalo chwng bai khe palainang. Je kunu dophani tini bisi kwtal tongo. Tini New Year tabuk 2022. Tini tei koyekdin pore 2023 sok painai. Jar jar jatini, jar jar dophani gorimani sal tongo, chini bo tongo. Chini borok dophani, chini Tiprasani tring bisi kwtal. Chwng nukha o jagao khwna maximum borok hai se. Oro jara phai manjaknai, tini oroni bisingo besirbak tini program khai program kake khwna chwng awang tini kaham tongthok chalaiya chwng nukjago. Tini nukjago. Tini saimano chini bisi kwtal. Phiya ba buini bisi kwtal jephuru phaio, kubuni dophani jephuru bisi kwtal phaio, aphuru khe chwng tini chana chabaiya, tongna tongbai khe chwng nogo chalaio. Kintu abo tini tring khaimani magna kalaio. Hwnkhe chwng protek bosoro bisi birum burum tini tring palaimani. Abo kwra meaningless wng thango. Tini sana muchungo o jagao. Tini jate tagleng simi jara program o phai manjaknai, jara tringni somonde khwnanai, nokno kok kwchana muchungo. Phari tagleng simi chwng tini lamsogwi khwna hwnkhe chwng tongthok chada khe mui kothok chalaiwi kaham khe tring palainani. Jephuru tring palai nangnai. Chwng nukha buini jephuru tring ba buini chwng bisi kwtal tini mas puila hwnwi pore khe chwng nogo kintu o amchaini borok no chwng nugo, Takarjala Gabudeo chwng nugo. Tini bazar hatwi chaya hwnkhe nogo thangwi hom dom khe palaimani. Abo kintu omai khe jodi khai tongkhe chini laibuma teisa kwmai thanai. Chini laibumano dongso chwngno khai tongma kalaio. Abo norok omai khe khaiwi tring bisi kwtalno kaham khe bujogwi, kaham khe bujiwi chwng ma pailainai. O tring kha ekta itihas laibuma, 590 Khristabdo tini ekta juddo khaiwi, choba khaiwi, joy wngmani, kwplai wngmani salno rwgwi tini 1433 sokpaikha. Abono chwng ma palainai. Tini nukjakha chwng kwbangma jagao, kwbangma triningni kok sai thango, ba triningo phai ten dino tini Boisak mas phaikha matono chwng abono chwng palilaio. Tini o triningni khaimani kunu mak, kunu khaimani meaning kwrwi thango. Tini teka sana muchungo o amchaini jara youth, student, norok kintu nokni thani future, nokni thani kintu ekta jatini, ekta dophani, chini borok dophani future kintu nukjakha o tabuk. O amchai wngthwng protek chini borok amchaio drugs chawi chini borok kintu langma choi tongmani chwng nugo. Kwbangma Agartala chwng nugo. Haino lama kunarogo tini langma chomarok abo tamni karone wng. Chwng nesao tablet, drugs chathani chwng kubulwi thangkha, aboni theke chwng mukti mangnai. Jedino chwng mukti wngya, phiyaba nini sak sak bobiswt kwmaya. Nini poribar, nini buma bupha nono asawi ekta emang nukmani abo mangna thanai. Abo simi ya, nini poribar, nini buma bupha simi ya, nini jat, nini jate komorwi tongo. Aboni theke chwng mukti mana hwnkha khe nesa chwng drugs chamano chwng ma khibinai. Tini kha khaio, jora sikla jubok, jara tongnairok, tini oro program phaikha, sujumni poribar, nini logi logi, nini jatino nwng kintu dongsa khai tongo. Abo theke chwng ma yoknai. Kha khaio norok tini bisi kwtal, 1422 no bidai rwnai, tini 1433 no chwng lamsoknai. Kha khaio norok abono khibiwi kwtal ekta uansukmung tubui, lekha pora thike khaiwi, drugs no khibi rwna hwnwi tini abono ang khao, tini puitu chawi norok khwnani simi no yakarnai ba tini simi yakarnai hwnwi asa bisa narwgwi oro phai mangnai joto nokrairokno hambai rwui o amchaini okra chakra sak chalai tai bishes khe Jampui jela sikla bodol, Gabudi sikla bodol tai Takarjala sikla bodolno hambai yaphari.